JFMC rok bai ang malaina phaio. Chini DFO Suman Mollo tei SDFO khoroknwi oro uposthit tongo. Chini sub zonal ni chairman Tosiram soho jara chini village chairman rok tei chini JFMC ni member rokno ang kha kaham yapharo. Tabukbo IGDC project o 235 crores, 235 koti taka tongkho. Only 45 crores khoroch wngkha. Ebong mo rang norok bagwi noi. North ebong Dholai o jara chini borok bolongo tongnai, norokno help khlainani bagwi no. Alternative kaisa rojgar ni lama tikhlainani bagwi sudu ekta project o 235 koti taka tongo. Tabuk tei kaisa kwtal project phaikha, 1734 koti takani project, aphuru bo norokno ang khobnai oro hai. Ang sana muchungo agami 8 tarik July o ang Damchora phai tongo. Chini JFMC ni borok rok ebong Juri RF ni JFMC ni member ya phano chini bukhuk songno khwtwng bagnani bagwi Damchora o ami aschi. Tei cherai rok jara football thwngnai, borokno football ni jersey, pant ebong football bo adino bakjaknai, ang Tosiram songno sanai je team snamwi tongdi borok. Team snam. Tini oro ang tei kaisa order riklangkha je mo check dam, mono teibo kaham ma khainai. Omo model 1 ni khobjago, model 2 check dam wngnani, tep kaham, pakani. Ebong oro barai chagwi chwng a rom mannani, oro a kotor kotor phiyok mannani bebosta khainani bagwi ja rang nango norok please ano sadi. Sumon ni bisingtwi sai mano, SDFO ranger babu tongo bini bisingtwi sai mano. Borong thani sawi jodi khobor sogwi ya khe Tosiram song tongo, direct phai ani office o rwphai di. Obossoi norok jara JFMC ni borok ni manthai norok mannai hai. Sumon agino saka je forest minister rok phai naiya, kintu ang nainai hai. Ami dekbo. Ang kuno manwi no yakar glak hai. Omo to ang nogo tlang thangnai ya belai se. Mo norok ni sai. Ebong piggery thakbe etar moddhe. Wak ni bo tongnai. A simi ya wak ni ja jemon bamboo chas kwbangma phainai. Agami 2-2.5 bochor o se 235 koti taka rang khoros ma khainai. Tangwi khoros khaimaya abo tabuk swngwi ang naikha je chini project jara implement khainai rok thik thik babe borok grambasi rok bai kok salaimaya ni bagwi no hai kha. Tabuk ang montri bo tongo, DFO tongo, ranger tongo, SDFO tongo, direct village level ni borok rok bai chwng kok sai dakti dakti tabuk joto project no chwng romnai. Norok chwng bai tongdi, sorkar bai tongdi, aino ma sanai. Ebong tini to dol ni kok ang saimaya, karon omo dol ni program ya. Bodol bo important, bodol tongwi se chwng montri wngo ebong bodolo jara tongnai borokno bo chwng kaham khe ma nainai. Ebong kwbang ani kok ya norok kaham khlai tini je wa bai gate snamwi ano lamjak sokang belai tongthok kha ebong Sumon pura ja chai, mane whatever they want, whatever they want mane to drugs rok ri man lage. Whatever they want mane banchi tongnan bagwi.